muchísimas complicaciones, como estarán viendo, en Bombal. Trabaja allí Mariela López Brown en vivo en el móvil de C5N porque tenemos que hablar de la reconstrucción del día después. Mario, buen día. Exactamente, Juan, Valentina, ¿cómo les va? Muy buenos días para ustedes. Miren, y aquí estamos en uno de los lugares más afectados. Esto es un taller, un galpón de Bombal, y miren, por aquí pasó este tornado, estas ráfagas de viento, como bien decías, de más de 120 kilómetros en la hora. Y fíjense cómo quedó este lugar, absolutamente destruido. Voló el techo, volaron las ventanas, el aire acondicionado que estaba dentro de una de las oficinas de este taller lo sacó de adentro de esa estructura que ustedes ven de Durlock, y miren cómo quedó colgando allí por encima de la pared. Destrucción total es esto, directamente. Fíjense que las paredes están sostenidas por el mismo portón de ingreso a este taller. Si se sacan estas estructuras, bueno, se tumba la pared, porque miren cómo está todo rasgado, pero realmente ha sido un desastre. Nosotros vamos a ingresar, por supuesto, con cuidado, porque por donde caminás tenés cables, escombros, chapas retorcidas, un verdadero desastre. Un taller que tiene a su cargo 10 familias que trabajaban aquí y que por ahora van a tener su tarea interrumpida. Ahora están intentando, bueno, poner las cosas en su lugar y salvar aquello que se pueda, que es bastante poco. Y después trasladar el taller a otro lado. Está el dueño acá justo con nosotros, está en este momento hablando, lo llamaron recién por teléfono, vamos a esperar un segundito. A ver, ojo, me dice que tengamos cuidado por el parante este de acá, vamos más sobre este costado. A ver, ¿lo puedo molestar un segundito? ¿Puede ser? A ver, ahí está hablando con alguien, ahora viene. Mientras tanto vamos a ingresar. Miren lo que es esto, los techos. Es realmente impresionante. En el sector de atrás, esa pared blanca que ustedes ven que quedó solo un pedazo, bueno, era mucho más grande. Allí había un portón de chapa que está tirado unos 15, 20 metros más adelante, absolutamente destruido. Y las chapas que había acá arriba pasaron el otro lado de la ruta. Bueno, estamos con Abril, que es la hija del dueño. Abril, bueno, ahora tratando de ver qué se puede hacer con esto, ¿no? Sí, exactamente. Estamos tratando de juntar lo que es mercadería, lo que es tuerca, varillas y todo para poder resguardarlo y bueno, llevarlo a algún lugar más seguro para después eso usarlo, obviamente, como lo que era material de venta. Y bueno, estamos esperando la ayuda de la comuna, que van a venir a sacar los escombros para también poder sacar todo el material que teníamos ahí abajo, que era todo stock, así que bueno, empezar a separar lo que sirve de lo que tenemos que tirar. Claro, lo que pudieron resguardar, por lo que vemos, Juan, Valentina, son las maquinarias, ¿no? Que estas maquinarias me imagino que tienen un costo altísimo. Sí, obvio, creo que es lo que más valor tiene dentro del taller. Como ven, a esa maquinaria el día sábado, después de la tormenta, con los chicos que bueno, están trabajando acá, que como les dije el otro día también, les agradezco un montón de que se pusieron la camiseta y estamos todos laburando a full. Claro. La corrimos hasta donde no hay pared porque está todo en peligro de derrumbe, como ven. Así, por lo menos si se caía ese techo, no afectaba a la máquina, que es lo que nos importaba. Claro. Mira, esta viga que está acá en el piso, para que ustedes nos cuenten un poco, ¿a dónde estaba esta viga? Esta justo la sacaron los chicos cuando yo no estaba. Supongo que era de las que estaba acá colgada. Tuti. ¿Era parte de la estructura de acá? Sí, era una de las estructuras que estaba acá cruzada. Y bueno, junto al montacarga y eso fuimos sacando para hacer un espacio, porque esto estaba todo repleto también de escombros. Claro, porque esta viga, mirá, Juan, era la que entiendo yo que sostenía el portón que estaba ahí, que ahora miren dónde está. Ahí tirado, absolutamente destruido. Ahí vino José María, ¿no? ¿Digo bien? ¿Cómo le va, José María? Bien. Bueno, tratando. Bien. Estamos tratando de acomodar un poquito, nada más. ¿Cómo fue el impacto cuando usted se enteró lo que había pasado? Y uno ya está medio duro, pero bueno, hay que empezar de nuevo, no hay otra acá. No tenemos ninguna solución.
conseguir un galpón y trasladar máquinas y empezar de nuevo, de cero. Claro. Decíamos, una empresa que tiene en sus espaldas 10 familias, por lo menos. Sí, son todos muchachos muy buenos chicos, jóvenes, y están ayudados desde el primer día, así que... Y ahora va a llevar un tiempo volver a arrancar. Sí, vamos a tratar de hacerlo lo más rápido posible, pero todo lleva tiempo. Claro. No tenemos otra, va. Tratamos hoy sacar todas las cosas, pedidos que tenemos hacemos todo para el agro, todo eso, pedidos que teníamos ya listos y vamos a ir desocupando para poder iniciar de nuevo. Claro, en otro galpón de un amigo que capaz que una de esas me lo alquila, que vemos. Vamos a arrancar, no sé cuándo, pero... Su hija, Abril, me había contado que este galpón ustedes lo alquilaban. Sí, de una mujer de acá, de Bombal, una mujer buenísima, pero era de hace muchos años, lo fuimos reconstruyendo nosotros, todo nuevo atrás le hicimos, y lo nuevo es lo que está ahí. Las chapas. Sí, lo dio todo vuelta y cayó sobre este y tumbó este. Claro. Y paredes, vos viste las paredes, no quedó nada. No quedó absolutamente nada. Bueno, ahora nada, el día después tratando de reconstruir este desastre que, como verán, es poco lo que se pudo salvar, pero bueno, con la esperanza de salir adelante. Agradecer a todos, intendentes, políticos, están, gracias a Dios están. Vamos a ver si lo necesitamos y vamos a ver cómo hacemos, realmente, porque está brava la cosa. Muchas gracias. No, por favor. Gracias. Bueno, muy bien. Así es parte de lo que ha quedado producto de este temporal, Juan, Valentina.